No tervist! Räägime siis autodest, nende seadistamisest ja kliendi muredest või kliendi murekohtadest. Antud hetkel on mu selja taga Toyota GT86. See on nüüd siis 2012 aasta mudel. Mingi 140, mis sa Lauri ütlesid, mitu kilovatti? 147 kilovatti on originaalist. Ja klient kirjutas ja helistas murega, et tema on lugenud foorumist, et nendel on sellise kerge koormusega sõites suurel pöördel kütusesegu nii lahja, et need mootorid lähevad katki sellepärast. Ja kunagi isegi eestuuning on teinud testi, sest et auto 24 ring, mis tollel ajal oli, seal olid rendis need GT86 ja mootorid läksid katki üsna väikse läbisõidu pealt ja nad panid diagnoosi, et kütusesegu on kergel koormusel lahja suurel pöördel ja tegid sinna siis oma softi või softi muutuse ja siis nad väidetavalt sõitsid. Aga noh, kuna klient oli seda kõike lugenud ja seda infot oli tegelikult palju ja tekib väike segadus, et mis on siis vaja teha või kas on üldse vaja midagi teha ja see info, mis internetis liigub, on tegelikult üsna vana juba ja keegi ei tea, kas vahepeal on autodele tulnud softi uuendusi ja kas on selle probleemiga tegelenud ja kas üldse on probleeme ja nii ja nii edasi ja nii edasi. Aga ma soovitsin kliendile, et too auto siia, me paneme ta pinki, me paneme andurid külge, mõõdame ära kütusesegu põhjakaasiga, mõõdame ära võimsuse, mõõdame ära kergetel koormustel, teeme talle kuumateste, koormusteste ja siis oskame öelda, kas on vaja midagi muuta või ei ole vaja midagi muuta ja kas seal on probleem või ei ole probleem. Ja tegelikult üsna ruttu sai selgeks, et sellel konkreetsel autol vähemalt sellised hädasid ei ole. Oli põhjakaasiga kütusesegu pigem selline rikkapoolne ja oli kergel koormusel. Lauri pani tünos siis 30%, 50%, 70%, tegi kuumateste, kütusesegu oli kogu aeg samas. Näeb seda, et loadis sõltuvalt, sõike 12, madal 12, mis on küll ja veel sellise mootori jaoks ja detonatsioonist ühtegi jälge ei olnud. Siis ma hakkasin tegema proovi teste, proovisin sutsukene lahjemaks teha ja kohe hobujõud kasvas. Proovisin erinevatel koormustel süütega mängida, kohe hobujõud kasvas. See tähendab seda, et me ei ole üheski otsast selle konkreetse seadega piiri peal ja siis me tegimegi väiksed parendused ja oma nägemuse ja vaatasime softi üle. Ja me tulemuse saime siis sellise. Auto tootis mootorist meie tünos 133 kilovatti 210 newtonmeetrit ja läheb ära 145 kilovatti ja 225 newtonmeetrit. Põhimõtteliselt nüüd on tal siis peale pisikest tuunimist ja optimeerimist see tehasehobujõud olemas. Ja kui me vaatame, siis tünos temperatuurid on samad, kõik andmed on samad, et kõik on õige. Ja nüüd kui ma lähen Lauri juurde, siis ma näitan teile ka selle ära, kus ta tegi teste poole kaasiga ja kergekoormusega, tegime logisi, vaatasime süütenurka ja kõik oli ilus, et tegelikult alati ei ole vaja oma auto puhul või siis samasuguse mudeli puhul võtta kõike tõepähe, sellepärast, et meie jaoks on kõige olulisem, mida me näeme logist, vaata siia. Siin on tegelikult ta jookseb selline madal 12 AFR-i joontpidi ja ma kütusesegu ei muutnud drastiliselt väga vähe laiemaks, väga vähe. Ja sellest oli habi, see mootorile konkreets meeldis. Ja kokku võibki võtta selle jutu, et kui sa tahad tulemust, siis ennem tuleb monitoorida, logida ja mõõta, mis su auto päriselt teeb. Ja siis teeme muutused. Nii et olge tublid, subscribe, like, jagage videosi ja nii saame kõik targemaks ja meil jälle jõudu rohkem, et teile filmi toota, nii et olge tublid.